nii et hakkan pihta. Esimeseks võib-olla teengi valgustustest video. Sellest samast siin ja siin on veel teine. Mul oli 2. Näitan teile unboxing ut natukene ja ka muud värki. Nii. Kiire unboxing. Ei hakka siia mikrofoni külge panema endale. Valgustus. Nii, kast kastis. Newer, Never, Niiver, kuidas iganes hääldatakse, keegi ei tea, kuidas seda hääldatakse. Sellest ma olen juba aru saanud. Põhimõtteliselt soodsa hinnaga korralikult valgustus peaks siit välja tulema. Et seest on ikkagi terve, et karbid on küll saanud vatti. Nii, 2 jalad, statiivid ühesõnaga ja valgustid ise. Tegemist on LED valgustiga. Nii. Siin peaks olema siis valgustus ise. Ja all on ka patarei. Tegelikult nimelt nii patarei kui vooluga. Tegemist on Newer NL660 ehk ütleme eesti keeles siis Never NL660 mudel. 2 akut ja reguleeritavad valgused. Kollast ja valget valgust saab eraldi reguleerida. 660 LED-i nagu nimigi ütleb. 330 neist on siis valged ja 330 on kollast. Nii. See ta välja näeb. No, päris kobe tükk peaks olema. Kuskilt käib siit, ahah. Siin see klõps välja. Aga tegemist peaks olema selle raha eest väga normaalsete valgustitega. Nii, laadija, nii, elektritoide ja akud. Nii, paneme ühe aku külge. Töötab nii 1 kui 2 aku pealt korraga. 2-ga töötab lihtsalt kauem. Nupp. Siia poole akutoide, teisele poole on siis vooluvõrgustoide. Ja paneme akutoid veel. Opa! Nii, paistab, et meil on sees kollased. Nii, kollased. Nüüd on põhjas. Valged põhjas. Nüüd on täiseledus. Kerame kollased maha. Nüüd on ainult valged. Kerame valged maha. Kelvinid ja numbreid ei mäleta, aga põhimõtteliselt siin kollasest küünlavalgusest kuni täispäeva valgusini annab reguleerida. Ja see on üks põhjus, miks seda osta. Et oleks valguse reguleerimisvõimalus vastavalt valguse toonile siis kas õues või sees või kus iganes. Saab seda kõike reguleerida mõnusalt. Väga äge. Ja oma suuruse kohta peaks need ikka päris hästi valgustama, nagu näete siis on valgus päris hea. Nii. Tükkiga veel üks aku. Võtsin kohe 2 akut. Mõlemale valgustil on 2 akut. Plus eraldi toide. Ja on 2 laadi. Jah, on 2 laadi. Mõlemal akul on ka laadi. Väga äge. Väga rahul. Nagu näete, valgustab päris hästi. Ja see on ainult 1. Aga vaatame seda jalga ka, mis siin karbis on. See on küll odav jalg, aga see stand peaks olema üsna normaalse kvaliteediga oma hinna kohta. Nii, no klassikaline. Midagi erilist ei ole. Kõrgus saab sättida. Täpselt ei mäleta, ega pea 2 meetrit. Või isegi sentimeetrit peale. Siis on kõrval, et oleks arusaamatust. Kui suured need tegelikult on. See on siis minu valgustussett.
ütleme nii, et on valge küll, pole probleemi. aga noh, mis minu probleem on tegelikult prillid. Prillid läigivad vastu. ja seetõttu peab väga hoolikalt valima, et millist valgustust saab üldse kasutada. mitte kõik valgustused ei sobi prillidega videote tegemiseks. aga kui teil prille ei ole, siis pole mingit probleemi. ja nii, laseme allapoole näiteks. väga mõnus. nii, valgustavad väga hästi. topeltpatareid taha ja üks patareist tuleb äkki täisvõimsusel 3 tundi. Need on suured patareid, need on ka väiksemaid variante. nii et põhimõtteliselt 6 tundi portatiivset valgust, võta kaasa kuhu tahad, mingeid juhtmeid pole vaja. super mugav. see on ka üks põhjus, miks ma need tellisin. väga mõnus kasutada. pluss see, et võime näiteks teha päevavalguse tooni. see vist on liiga valge valgus, aga näiteks sellise tooni. või hoopis teeme kollaseks. nüüd peaks olema siitpoolt kollane, siitpoolt valge mu face. ja nüüd peaks olema selline õhtune soe valgus täiega. nii et saate ise nagu hinnata, kas nendest prožektoritest on kasu või ei ole. noh, mina arvan, et on kasu. mina kasutan neid mitmel eesmärgil, seetõttu on nad sellised, ütleme, näevad välja sellised professionaalsemad ja tõsisemad. aga tegelikult saate tellida vabalt odavamad. mingi, ütleme seal 50 euroga saab jumala kobedad ja 25-ga saab ka.